Thokozani lisithi ulalwa sisilwana ufuna unyango uhlala kokwini uyaxhuzula ufuna unyango uhlala kokwini uyabona isifo sokuwa kodwa ufuna unyango uhlala kokwini uzophila kanjani? Funeka uye enyangeni ikukhusele kunyange uhlale enyangeni uphila kanjani? Wena uleqa i-double bed yakho nezuphila uyaxhuzula uhlala kokwini uhamba uthutha ibhotile kwezi nyanga uzophila njani? Uzophila njani? Hamba uthutha ibhotile kwezi nyanga. Funeka uma unyanga uhlale enyangeni kodwa uyakwazi uhlala esibhedlela kodwa umuntu wesintu ufuneka ibhotile kodwa namfufunyana kodwa uyaxhuzula kodwa ulalwa sisilwana. Zikhona izilwane lapha kuwo, khona izilwane ezisendlini. Funeka uthwetyule izilwane zisendlini phinde kuthwetyule izilwane lapha kuwo emzimbeni. Uphuze imithi, isilwane sikumosha imisipha nemithambo yengqondo. Uzobuya ingqondo. Thokozani.